Vai, girati, oh, oh, rientru tutte belle. Sbaleremu tuttu male. Ma chì ci piglia? Sò statu indifferente. Mi piacia a mo libertà, ùn t'aghju dumandatu mai nè in matrimoniu nè di cù mè. Ma aghju riflettutu è stasera mi sò resu contu chì ti tenia veramente cara. Senza tè ùn possu stà, allora vogliu fà ancu un passu. Ma chì passu? Sì scemitu? Cumu sò scemu? Ùn vogliu micca chì tù campi ind'è mè. Cumu ùn voli micca? Eh nò, ùn vogliu micca. È po a mo casa hè chjuca. Ùn mi teni più cara? Ah, sicuru? Ci emu à marità! Eh nò! Ùn vogliu micca esse a to sposa, capisci? Ùn vogliu micca, ti. Ma di chì ùn hai voglia? Ma di tuttu è di nudda, cosa ne sò? Hai sempre a fame quandu vogliu smagrisce. Passi l'ore sane à sbarbati, ùn pulisci mai l'acquaghjolu. Ùn aghju piazza per un lavapanni. Ah, dammi custè. Ah, mi fatica. Ùn vogliu micca ch'ellu venga in casa à guardà i match à a televisione è manghjà e mo cacahuète. Ùn sò, ci hè tantu à dì. Ùn ti piacenu micca i mo amichi? È Stefanu? Merde. Nò, mi piace micca. Ma s'è tù mi teni caru, teneremu caru ancu i mo amichi. Ah, ti tengu caru, ma Stefanu ùn possu vede. È soprapiù, mi sò fatta fà una biblioteca nova. Aghju finitu avà d'allucà i mo affari è allora sò andata à circà torna. Oh, cum'è tù sì pessima, eh? Chì m'appena? Per quale ti pigliu? Cumu per quale ti pigliu? Perchè quì hà 3 ore in manu per rompe e mo stacche. Eh, bè, vengu da tè per dumandatti in matrimoniu è tù mi dici ch'o ti rompu e stacche. Stà à sente, Vitti. Ùn vogliu micca esse cù qualchissia. Vogliu campà sola, mi capisci? Vogliu pudè curreghje i me tranquilla. Manghjà in u scornu di u tavulinu. Invità l'amichi. Fà pulizia una volta à l'annu. Vogliu spuglià i mo soli cum'ella mi pare. Ah, tuttu què, ah, poi fà cù mè, ùn vecu micca un prublema. Oh. U prublema hè chì ùn vogliu micca d'un omu stracquatu nantu à u mo canapè chì mi dumanda: chì ci hè da manghjà stasera? Ùn vogliu sente: tè, tù chì stiri bè e camisge! Ùn vogliu cumprà l'ultima BMW, pagà e fatture inseme. Ùn vogliu chì mammata mi chjami per sapè s'o t'aghju da dà e medicine contr'à a grippa. Ùn vogliu e to calzette cughjose ind'a sporta di bagnu. Ùn vogliu bullì 3 ore a cucina perchè ai decisu di fà una paella cù i to culleghi di travagliu. Ùn ti vogliu micca dumandà per figliulà u vinu, u sparagu, ùn vogliu micca. Ùn vogliu sente nulla. Hai capitu? Sì o nò? Oh! Capiscu chì tù voli ghjucà cù quale tù voli, quand'è tù voli. Mi vedi! Hai un altru. Ti tengu assai caru, ma stemu cum'è no simu. Ci vidimu di quandu in quandu, chacun chez soi, et les poules seront bien gardées. Sò sicuru chì t'hai un tipu. Ùn aghju à nisunu, t'aghju abbastanza cun tè. Allora lasciami quì stasera. Stasera micca. È perchè micca? Perchè l'altri dì sì è stasera nò? Perchè stasera ùn aghju voglia. Hai un altru tipu, è quì. Oghje, oghje, avà mi fai cacà. Cosa hè? Ah, ah. Calzunettu. Cumu? Ah, quantu mi paria chì... È quì? Quale? Sortimi. Oghje, oghje. Stefanu! O Stefanu, cosa fai quì? Ah, oghje, hè mutu! Cumu mi Stefanu, quì di tè à 3 ore in manu. Tù, stà zittu! Oghje, hè mutu! Cosa fai? Portu i affari. Ma sì scimita, Lisa? Sì ind'è tè à chjamà cumu mi Stefanu. Ah, vai, mi subbitu. Vai, fà tuttu tù. Ma sì scimita? È avà, mi sò resa contu chì vi tenia cari, veramente cari. Ma sì scimita, ma cumu sò scimita? Ùn mi teni più cara? Sicuru chì ti tengu cara, assai cara, ma ùn hè micca perchè chì... Ci emu à marità? Iè, ci emu à marità. Ma Stefanu... È Stefanu? Stefanu, Stefanu sarà u nostru testimone. Stefanu, u nostru testimone. Ti piacenu, ma cù Stefanu. Cosa? È bè, Stefanu è eiu ci tenimu inseme.